Do we take Argo to it? I don't think so. Yeah, you only take some characters to it, I guess. Well, once again, Argo is one of the few characters that actually realizes this shit is a harem. Oh, we have a Philia event. And like maybe three or four more, and then that'll be it. フィールドを探索してたら、すごく綺麗な湖を見つけたんだ。周りにモンスターもいないし、すごく素敵な感じなんだよ。だから、みんなで遊びに行けないかなって。そうだな。たまには攻略以外で出かけるのもいいかもしれない。だよね。早速みんなにメッセージを飛ばしてみよう。じゃーん、ここだよ。めちゃめちゃ広いわね。こんなところに湖があったの、全然知らなかったよ。さすがフィリアだね。フィリア、連れてきてくれてありがとう。うん、みんなが喜んでくれてよかったよ。いやクラインとエギルは残念だったわね。Yeah, they probably didn't invite them intentionally. Like, Klein I can get, but Agil, man, Agil doesn't even do anything wrong. Oh yeah, and Kirito just shows up in his usual clothing. そこまで必死になられるのもちょっと。それじゃ、早速入る。Kirito never changes his clothes. Holy shit, he like never does. ん？なんだ？ VR 世界の中なんだから、準備運動はいらないだろ？そうじゃなくて、一応見張りを立てた方がいいんじゃない？Oh, that would be my job. ここはフィールドだから、いつモンスターが襲ってきてもおかしくないわ。そっか、わかった。俺が見張ってるよ。He didn't even bring a swimsuit, so obviously. They're gonna drown him again. Holy shit, they had this same exact event before. 俺は湖に足でもつけて楽しんでるよ。さすがキリト。これで心置きなく水浴びができるわね。キリト君。途中で見張り変わろうか？見てるだけじゃつまらないでしょ。いや、構わないさ。アスナは楽しんできてくれ。そうよ。キリトは別の楽しみがあるでしょ。別のって？水着、見放題じゃん。Ah, well, thanks for putting it like that, Sinon. キリトさん、そんなつもりだったんですか？ Why would he do that? That takes him away from the swimsuit action.すぐ俺が言ったんじゃないぞ。シノンが勝手に。まあまあ、それも見張りの特権だよ。それより早速入ろう。そうね。でもその前に、ほら、なんであんた隠れてんのよ。さっきまで。Get over here. There's no escape. ちょっと引っ張らないで。レインちゃん、どうして隠れたの？She's back to doing the hiding shit. 急に恥ずかしくなって。え、なんで？別に恥ずかしがることないと思うけどな。スタイルの差が歴然として。胸のこと？なんだ？ Ah, here we go. The gratuitous fucking tit size comparison. シリカなんてすでに諦め。Ah, another silica stab. Excellent.Very tasteful. Gratuitous beach episode. This is the most boring of them all. Uh-oh. We have a peeping Tom. そこにいるやつ、出てこい。え？本当に覗き魔がいたんですか？誰が覗き魔よ？Oh, it's just seven?
That was close. I was about to say, man. それはこっちのセリフよ。せっかく穴場の湖を見つけたから、一人で満喫しようと思ってたのに。またシャムロックの奴らを振り切ってきたんだな。あなたたちがいるならもう帰るわ。何事も先着順だからね。セブンちゃん、ちょっと待って。せっかく来たんだし、一緒に泳がない？そうよ、今からちょうど水泳大会を開催するところなの。あんたも加わりなさい。あ、はいはい。私いいこと思いついた。Oh yeah, of course. Boy, this is not fan service at all.Wow, coming from her, this is not fan service at all. She's an Undine, right? She'll be able to swim real fast. Okay, sorry about that. What? Leaf is forfeiting now?Truth is, I really just couldn't get away to,、couldn't wait to get away from this fucking cutscene. No, not really, but. それでは、ライバルが一人減ったところで、今度こそ始めるわよ。All right, here they go. 第一コース、リズベット。優勝してみせるわ。第二コース、アスナ。絶対、絶対に負けられないわ。第三コース、シリカ。負けません。キリトさん、so dead。ストレア。優勝してキリトを独り占めするんだ。第五コース。Wow, there's gonna be some troll victory by someone. 負けるのはごめんだわ。第六コース、フィリア。泳ぎは割と得意だから。第七コース、セブン。Seven is in the seventh lane. 私には秘策があるからね。負けないわよ。第八コース、レイン。泳げるかな。自信ないな。第九コース、ユイ。はい、頑張ります。第十コース、ユイ。Damn, look, there's a full fucking harem is rolling out right now. キリトは僕のものにするよ。そしてお兄ちゃんと私は審判ね。スキルや魔法の使用は禁止。湖の端からスタートして真ん中にある岩でターン。それじゃあ位置について、よーいスタート。一斉にスタートしました。最初に前に出たのはアスナか。 Yeah, I knew being an Undine was gonna help her. Undine は一番水中活動に長けた種族。このまま一気に引き離すわ。まだまだ。How are they talking while they're swimming? What the hell? なかなか進まないよ。胸が大きいの。お先に行かせていただきます。わあ、シリカは早いね。なんか純粋に喜べない。アスナ、そんなこと言っても待つわけ。What? You can't do that! That's fucking cheating! Of course, she's a delinquent and she plays dirty. Completely fucked with. Oh, she's using a flotation ring. Yeah, you're losing. What? Oh, no, it's the fucking squid from before.
Wait, what? Oh, yeah. This is why I don't like swimming in any kind of body of water that ain't a pool. This shit would scare the ever-living fuck out of me. Well, you know what it's time for, my friends. Oh, yeah. Fucking tentacles out of nowhere. Gratuitous beach episode just turned into gratuitous hentai episode, my friends. Oh, it might be very well adapted for this. Ink! It's fucking Ultros. I could completely imagine this being Ultros from Final Fantasy doing this shit. Well, Kirito, you know what must be done. Wow. I'm so excited. Thank the Lord. Let's get out of here. I'm more than relieved this shit is over. Whew. Was that Philia's event, or was that just a fucking trigger for her? Because that wasn't even a Philia event. That was like fucking a generic everyone event. Well, it looks like the Asuna event's coming up over here. Yep, we're gonna wrap that up. Alright. From one to another. どうしたんだ?キリト君、やだ、見てたの?今、ユキのこと考えてたんだ。本当によかったなって。まあ、そのことか。うん。What?What?Oh, they're leaving. Going to real world. では、この文章を読んでもらいましょう。はい。いつまで経っても慣れないね。Yeah, here we go. Last part. コンノさん?あ、はい。一連の事件が解決した後も、俺とアスナ、スリーピングナイツの面々は、ALOで進行を深めていた。そして、ユキの現実の学校に行きたい。They put a camera on Asuna's shoulder. そして、現在ユキはアスナの肩に乗っている半球型のメカ、視聴覚双方向通信プローブを通して授業を受けている。 この機会は、簡単に言えば、アミスフィアとネットワークを通して、現実世界の遠隔地と視覚、つまり勇気は、病院のメディキボイドでフルダイブしながら、この教室で授業を実際に受けられるんだ。今日はここまで。宿題は明日までに提出するように。はぁ、疲れた。お疲れ様。授業って頭使うから大変だ。 でも毎日すっごく楽しいよ。アスナ、いつもありがとね。どういたしまして。それじゃあ帰ろっか。うん。キリト君、お待たせ。アスナ、それにユキも。
プローブの調子はどうだ？うん、いい感じだよ。そっか、それならよかった。というかキリト、プローブの調子だけじゃなくて、ごめん、どうしたんだ？実はね、この頃少し調子が良くなってきたんだ。本当？無菌室からは出られないけど、ウイルスの感染も弱まってきて。 Wow, it's a happy ending. Holy shit. 余命3ヶ月なんて言われてたけど、まだまだ大丈夫そうだよ。そっか、よかった。本当によかった。え、ちょっとアスナ、泣かないでよ。これからも勇気と一緒にいられると思ったら嬉しくて。アスナ、僕もみんなと冒険できるのがすごく嬉しいよ。スバルト・アルブヘイムにもまだまだ攻略してない場所がたくさんあるしな。そうだね、もっともっといろんな思い出を作ろう。これ、こちらこそよろしく、アスナ、キリト。あ、もうプローブのバッテリーがないんだ。じゃあ、今日はここでお別れだね。ユウキ、ちゃんと宿題やっておかなきゃダメだよ。うん、頑張る。それじゃあまた明日ね。またな、ユウキ。バイバイ。キリト君、ユウキを学校に通わせられるようにしてくれて。いや、もともと研究してるテーマだったから。They still call him Kirito outside of the game. It's great. すごく満足してたよ。あ、でも座学だけじゃなくて、Yeah, half his head as well. いいって言って。急激な動きに対応するにはきっと首を長くして待ってるよ。 VR 技術はまだまだ黎明期だ。これからの研究次第で無限の可能性が広がっているんだ。いずれは現実世界と仮想世界がリンクする時代が来ると思う。そうすればきっとユイも。うん、そうだね。そんな未来のために俺は VR 技術を研究したい。ねえキリト君、今少し時間ある？え、ああ大丈夫だよ。じゃあお部屋に行こう。 Whoa! Okay. Platonically, of course. どうしたんだ？改まって。で、Oh, wait a minute! キリト君、いきなり抱きついてきて。ごめんね、いきなり。It's time for 16.6, my friends. 最近母さんとずっと揉めてたの。あんな学校に通っていたらまともな進学はできない。Oh, okay, she's actually spilling her heart. Never mind. あんな学校の生徒と一緒にいるとろくなことにならないって。それで学校を転校させるって話になって、母さんはなんでわからないのって。ただ一人で抱え込むことしかできなかった。あ、それで一時期元気がなかったのか。うん、黙っていて。でもぶつからないとわからないことだってあるって勇気に言われて、はっと。私は今まで母さんと本気でぶつかり合えてなかった。だから正直に私の気持ちをぶつけてみたの。そしたらちゃんと分かってくれて。そっか、アスナ一人で苦しんでたんだな。だってキリト君が愛してくれたのは SAO にいた強いアスナで、こんな弱い自分を見せたらキリト君の心が離れていっちゃうかもって思うと。アスナ、確かに俺は SAO で君と出会って好きになった。先行のアスナだって、勇気アスナだって、どっちも同じアスナだ。弱くたっていいんだ、俺がアスナを支えるからさ。だからもう一人で抱え込まないでくれ。キリト君、ありがとう。ねえキリト君、私将来についてキリト君みたいにはっきりとはまだ決めていないの。でも周りの人たちみんなを笑顔にできるような、そんな生き方をしたい。大切な人の隣に立ってずっと支えていけるような人になりたい。俺も同じ気持ちだよ。ずっと一緒にいような。Oh, shit. Whoops. うん、キリト君。
大好きだよ。 Very touching. That's gotta be it for her arc. There's only two more events. Yep, there you go. A deeper bond, Asuna. That's really not how they resolved any of that in the actual anime, but you know what? It's actually overall a bit happier. Uh-oh. Well, last time I went into a battle, it was level 1000. What about this one? Is this door any safer? Here we go. That battle will be the last one, I guess. I don't even know what it will be. いきなり後ろから声かけてくるんだもん。ごめん。でも飛び上がるほどのことじゃないだろう。それは、慣れてないから。まあ、いつも隠れてたらそうなるか。うん。どうしたんだ？向こうから走ってくるのって。It's seven. Yep, called it. やっと見つけた。こんなところにいたのね。セブン。ああ、キリト君。せっかく会ったからお茶でもしたいところなんだけど、今回ばかりはごめんね。ん？どういうことだ？お姉ちゃん、今すぐ一緒に来て。私？おい、一体どこに連れて行くつもりなんだ？それは行けばわかるわ。説明してる暇もないくらい時間が迫ってるの。とりあえずついてきてちょうだい。俺も行っていいか？なんだか気になる。そうね。うん。ついでにキリト君も一緒に来て。This will be good. 特別招待よ。It's probably gonna be karaoke. Watch. うわあ、セブン。That's a big thing in Japan, I believe. 早く、もたもたしないでちょうだい。はい、これ持って。これはマイクに決まってるでしょ。Yep.プレイヤーメイドだからすごく高いの。くれぐれも壊さないようにね。もしかしてライブに出ろってこと？もしかしなくてもそれ以外に何があるの？私がライブに？無理だよ。大丈夫よ。お姉ちゃんの容姿ならステージ映え間違いなしよ。そういう問題じゃなくて歌のこと？でもそれならこの前歌えるって言ってたわよね。確かに歌えるけど、もしかして緊張してるの？まあいきなりこんな広いステージ、しかも ALO 中で中継されるって聞いたら無理もないか。それじゃこれならどう？仮面？これがあれば緊張も紛れるでしょ。本当は堂々と登場してもらって姉妹ユニットですって盛り上げたいところだけど、お姉ちゃんシャムロックとはいろいろあったしね。余計な混乱を生まないためにも今はまだ顔は隠した方がいいかもね。今はって。でもありがとう。心配しないで。ちょっとくらいヘマしても私がフォローしてあげるから。それじゃステージに出るわよ。 And what? Kirito gets a front row seat? Yeah! Wait a minute! I know this music! クラスターだっけ？そりゃそうだよな。いきなり黒ずくめのやつがこんないい席にのこのこ割り込んできたんだから。Okay, I thought Sumeragi was gonna come out. Damn, he's really gone. I miss him now. Look what a mask on her. Rain, 仮面をつけていて顔は見えないけど、レインに間違いない。Let me guess, after this, no one's gonna recognize her, right? ステージ裏に連れて行かれたけど、まさかライブに出演させるとは。この子とコラボした。
スペシャルバージョンよ。ミュージックスタート。Can't even hear the music. あの子誰なんだろうな。結構歌うまくね。セブンちゃんの歌声とも合ってるよな。周りのセブンクラスタが口々にレインのことを褒めてるな。レインへのバッシングや暴動は起きていないみたいだ。とりあえずよかった。いい歌だな。せっかくセブンが招待してくれたんだ。楽しませてもらおう。みんな今日は私たちの歌を聴いてくれてありがとう。 Damn!That's almost a war cry there. みんなの心が一つになってるの、肌で感じられるもの。それにお姉ちゃんとの共演とても楽しかった。こちらこそありがとう。セブン、レイン、キリト君、私たちのステージちゃんと見てた？あなたに用意した最前列、相当プレミアついてたみたいよ。ああ、ちゃんと見てたさ。すごく良かったよ。当然よ、楽しんでもらえたなら良かったわ。でもなんでいきなりレインをライブに出したんだ？常に新しいライブを提供するのがクラスタの心を離さない要素の一つだから。というのは口実、純粋にお姉ちゃんと同じステージに立ってみたかったのよ。私別にアイドルでもないのに。そこは直感で、お姉ちゃんなら絶対にできると思ったから。実際クラスタがあんなに盛り上がるパフォーマンスができてたじゃない。 あれはセブンがフォローしてくれたから。もうもっと自信持って。今日のお姉ちゃんは本物のアイドルになってたよ。お姉ちゃんにその気があればまたコラボイベント開催するからね。 That's good. It's all good endings all around. それじゃあ、私はこの後も予定が詰まってるし。 Ah, well then she splits immediately, but okay. Fair enough. 行ってしまった。どうした？本物のアイドルか。キリト君、私ね、セブンと同じステージに立って今まで以上に決心がついたよ。私絶対にセブンにも負けないくらいのアイドルになる。今度ステージに立つときはセブンに招かれる立場じゃなくて対等の立場で歌を歌いたい。レイン、その夢が叶ったときはまた私たちのステージ見に来てくれる？ああ、もちろん。その時は仲間みんなで見に行くよ。ありがとう。 The Seven Fan Amulet. Well, with that, there's only one more event left in the game, my friends. And then it'll be all wrapped up. キリト君。 What's Rain? レインか。そっちから話しかけてくるなんて珍しいな。何かあったのか？うん、実はね、キリト君にお願いしたいことがあるんだ。ん？なんだ？俺でよければ力になるぞ。うん、クエストを一緒にやってほしいんだけど。なんだ、そんなことか。いいよ、一緒にやろう。いいの？もちろん大歓迎さ。珍しくレインから誘ってくれたんだし、断るはずないよ。ありがとう。それでどんなクエストなんだ？それがね、人探しなんだ。人探し？あ、今つまんなそうって思ったでしょ。いやそこまでは思ってないけど、てっきり手強いモンスターの討伐とかかなと思ってたからさ。 I don't think it'll get any stronger than Black Lotus, so I think we're safe. ただの人探しじゃないみたいなの。どういうことだ？こういう系統のクエストって普通そんなに難しくないでしょ。
人探しとかお使い系は初心者用のクエストに割り当てられることが多いからな。そうだよね。でもこのクエストまだ誰もクリアしてないらしいんだ。へえ、そんなに隠れるのがうまいのか。レイン顔負けのハイドスキルでも使うのかな。NPC には負けてられませんよ。いやいや、そこで張り合っちゃダメだろ。しかし誰もクリアしてないクエストがやりがいはありそうだな。興味持ってもらえたみたいでよかった。じゃあ早速案内するね。キルト君、ついてきて。ああ、わかった。 Alright, let's go. This will be the last dungeon run, my friends. Unless something else pops after this, this will be it.